Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah Pasaton. Selamat hari Minggu madihamu amanginang remaja dohot na poso bulung naman dohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu madihamu parhado nami. Huria ni tuhatta nahinahulongan marsadani roha mahita muse sadarion loma muji tuhatta di minggu pawaluhon dung trinitatis. Dohot topik ni mingguta sadarion pandonganion dohot pangaramotion ni debata atong tapuji matuhatta marhite na maredde sian buku ende nomor 125 ayat 1 ayat 3 marlas ni roha hitaon. Marlas ni roha hitaon mamuji debata ay asini roha nai dobong oturo atai ubay nuwag mardoy ison sadario di bahen di manggogome mahitaon sude mamuji-muji Jesusi para si roha godangi si banas ni roha luwag ng sogote luwag ng sogote alay taingot mahut apang sangap totong barita ni Tuhatay marhite parangetay ijolo ninogatay di atas tanong di atas tanong. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tunopa langit dohot tanoon. Amen. Positutudo rohakku manang hamatian manang hanguluan manang akka surusuruan ni debata manang harajaon manang hagogoon manang akka na masan waing manang akka na rosogut dan tarbaheni manirangi hita sian hahulongan ni roha ni debata na marhite-hite Kristus Jesus tuhattay. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata para si roha jalana bonar mauliate hudok hami ala dipabisar ho tuhami barita nauli na manondangi roha nami ayalani ubahen utada hami ho dohot lomo ni roham dipangido roha nami nagmangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon jalanaing martua hami bahenommu say parbadiay maroha nami marhite-hite toddim jala pargogoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion say palas maroha nami mangoloyho
Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 425 ayat 1 ayat 2 dongani au Tuhan. Tangihon hamu mapati ni debata imana tersurat di Joshua bindu 24 ayat 20. Onpe paholak kamu ma debata sileban akan di tonga-tonga munai jala pauduk kamu rohamuna tu Jahoba debata ni Israel. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaw na humbar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 683 ayat 21 ayat 3 di adopanmu Yesus. Tatopo tima dosata nagodangi tuado pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung.
na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin ni roham na godangido, saya sima roham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami sa luhut na, saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Tabege maha tabaga-baga taringot tuha sisan ni dosa. Songonod dohata ni Jehovah, unang homa biar ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujau guarmu, ahu na punaho, hasangapon ma didibata na digidjang. Amin. Tapuji matuhatta marhite kur agape.
Ta puji matuhatta, maride mahita sia buku ede nomor 110 ayat 1 ayat 2 las rohaku situtu. Hatani debata nagabe turpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di 2 Korin bindu 10 tolu ayat 5 saat rodi ayat 10 tolu tajahama margati soring ujuni hamu madirimuna manang na di bagasan haporseon hamu sulik kiti hamu madirimuna nasodi tadda hamu do dirimuna paboa naum Yesus Kristus di bagasan hamu ai iya soi sandok so tau do hamu Alai direm rohaku tadomuna do dang na so tau hami. Alai martangiang do hami tu debata asa unang diulah hamu agia aha narwa dada asa hami di idaon na tau nag hamu mangulahon na denggan dipangido rohanami nang pesongon na so tau hami idaon. Aidang adong gogo nami mangalo hasitongani sandok makokok hasitongan ido. Ay las do rohanami hamu margogo nang pegale hami lausod do tangiang nami nang gabe togu rohamuna. Di bahini surat asongoni dinaholong dope ahu asa unang posi pabahenaku dungro ahu marguru tuhuaso nanilehon ni Tuhani itu ahu lahu pauliulihon dada manegai on pe ale akadongan say lasma rohamuna say olo mahamu patoguhon jala apoan sadama pikiran muna radoti hamu madamei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu masih tabion mahamu marhite-hite umma nabadia saya didongani asini roha Tuhan Yesus Kristus dot holong ni roha ni debata dohot parsauran ni tondi porbadia mahamu saluhutna ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Tapuji matuhatta marhite Qur'ina para hari Kamis.
Tapuji ma Tuhatta marhite buku Ede nomor 267 ayat 1 ayat 2. O Tuhan sulikit maau. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon nidongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogona suatu dosan natunopa langit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai imana tinubuan si Maria nagebe-gebean sieton di porbadia adorang sua bubuhan ido Tuhatta na tumau na bernit di panguman na silatus na matetar pajal do ibana di hau pinasila na tua tuban motor ni tanam na mula na mangulu di hari patuluhon na manai to surgo lahum dulu siamun di batah jahuba amanai pargogo na suatu dusani di sima ibana pay mula sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria na badia Huriah atau panah istenakan abadia dot desesan di dosa dot dia tei namandok murak mangurus sogot daging halak nauk mate dot yang luan nasura sudah amin. Tapuji ma Tuhatta marhite kor amasion.
tatangihon matiting ni huriatta di bagasan minggon. Huria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan minggon. Ima minggu tanggal 30 Juli 2023. Na parjolo guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima diguari minggu pawaluhon dung Trinitatis dohot topik padonganion dohot pangaramotion ni debata. Napaduahon jadwal parhobas. Namarhobas di parmingguon botari ima amang pendeta Erwin Marpaung STH, Padita HKBP Binong Permai. Pendeta Haris Tadahuria Sitorus STH MM marhobas di parmingguon arian di HKBP Pospel Cirarap. Napatuluhon parmingguon gerakan Mari Berdiakonia Manang Gemari. Di hari sadarion di Patupado di parmingguon gerakan Mari Berdiakonia atau Gemari. Di parminggonon papungo pelean khusus dohita tuha perluan diakoni sosial ni huriatta nanaong pinarade ni huriatta tapasahat ma peleatai di bagasan las neroha. Napaupaton barita habot neroha. Di hari Minggu tanggal 23 Juli 2023 nang salpu nunga marujungolu sahalak ruas ni huriatta ima amang anggiat Siregar umur 51 tahun namaringanan di Perum Dasana Indah Blok TG 5 nomor 11 Bonang masuk wik Nasaret. Jala dibuan tuudian di hari Senin tanggal 24 Juli 2023 di TPU Binong Permai. Tatangyakon ma asa sudi keluarga na tininggalhon ni naung jumulay di lehon hagugoon dohot pangapulion sian debata. Napalimahon pertangyangan wik. Di hari Rabu tanggal 2 Agustus 2023 masuk pukul 8 Borngin di Patupa Huriatta do pertangyangan di wik ima na parjolo di wik Judea di bagas ni keluarga G Purba inang TS Boru Nainggolan na maringanan di Perum Dasana Indah Blok SP Sada nomor 4 Bonang. Napaduahon di wik Nasaret di bagas ni keluarga M Pasaribu inang MU Boru Silitonga na maringanan di Perum Dasana Indah Blok TE Sada nomor 21 Bonang. Di panghido tusude ruas ni huriatta tarlumobi na adong di wik nabe asaria madohoti pertangyangani. Napaunopon pembekalan seksi musik Saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2023 masuk pukul 10 siang maringanan di HKBP Bonang Indah naing di Patupama pembekalan seksi musik Saresot HKBP Bonang Indah. Marpardomuan tuulaoni parmingguan botari masohot majolo manang di pasada parmingguan manogot dohot arian. Napapituhon parguru malua. Marpardomuan tu pelaksanaan pembekalan seksi musik Saresot HKBP Bonang Indah di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2023 naro parsiajaran parguru malua masohot majo jala masuk muse di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2023 songon nasomal. Napa waluhon tikting pamasu-masu perbagason tikting parjolo nai majalo pasu-pasu perbagason ma ima Anita Debora Pakpahan Boru ni Amata Ramot Pakpahan tubuh ni Inata Rustiana Boru Lubat Tobing
Nama ringanan di Perum Dasana Indah, Blok UB Onom nomor 20 Tolu, Bonang, masuk Wik Nasaret. Ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Dohot Orwana Martogi Martin Octavianus Hutajulu, anak ni Amata M Hutajulu, tubuh ni Inata R Boru Sidabutar. Nama ringanan di Jalan Danau Maninjau Sia, nomor 15 Perum 2 Tangerang. Ruas ni HKBP Rogate, Resort Rogate. Pamasu-masuon naing dipatupa di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 tolu. Masuk pukul sia manogot di HKBP Rogate Resort Rogate. Napasiahon tok-tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sudi ruas ni huriata asa boi tapasahat tok-tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boi ma ditransfer tu rekening panitia di Bank Mandiri nomor sada-sada 8.010 onom sada 554 atas nama Sape Sitorus. Napasapuluhon pelean dohot iuran bulanan. Pelean parmingguon, pelean sikola minggu, hamuliateon, pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan, boy ma tapasahat marhite situa wek nabe manang tu sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. Pasapul sadahon parhit pengon dohot torop ni ruas naro di permingguan naung salpu boy ma tajaha di file naung di pasahat huria marhite WA di ganup uwik. Pasapul duahon selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama. Sudi ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal 24 Juli sahatu tanggal 30 Juli 2020 tolu. Hata nitu hata si Piopota imana tersurat di Matius 20 sada ayat 22 ay jaloon muna do sa luhut nasa na pinangido muna di tangyang muna anggo na porsea hamo. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file naung pinasahat ni huria marhite WA di grup week. Songoni matikting ni huriata di bagasan minggon de batama na mamasu-masu hita mauliate. Tapasahat ma peliata marhite pelian sada A dohot sada B laos tay dehon ma sian buku edde nomor 500 sada saya di togu-togu Yesus.
sodiki nagale asurunang di augangku di panogunai darani adorohaku olohu hapusi marsita di basongku sai jono tutu hati marsita di basongku sai jono tutu hati. Martangi yang mahita. Go hijala parbadiay mahameli Tuhan di baga satodim. Naposom dinalahu patarias sok katampar sahalay jalapar bisuhi. Ganup hami naneng majalo do majakon hatamon. Leho tuhami to di habisuhon. Dalam nami dinalahu makanguluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami dongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus hatani debata di parminggota sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis tersurat mai di buku Sadamu sabidu 20 lalu ayat 10 satu ayat 22 buku Sadamu sabidu 20 lalu ayat 10 satu 22 hupangidoho kami ma margati sorin mahita dinalahu majahasa. Nipini si Jakob alai borhat do anggo si Jakob sian berseba lau tuharan. Jadi tolas ma ibadah tusada peperonginan gabe para porongin ibadah disi ay nunga mata ni ari dungi dipabuat ma akabatu ni sisi bahan halang ni uluna laus modum ibadah disi Dungi marnipi maibana di ida masa datangga napi nagoho tutano tolhas ro di langit ia ujungna jadi ida ma say marnaik mejur siani aka suru-suruan ni debata jong juga jangna anggo Jehova jalanin na do au do Jehova debata ni opung si Abraham do debata ni si Ishak ia tano pinodamon lehonoku matuho do tu pinoparmu jala sobokon orbuk ni tano os sogo torop ni pinoparmu jala akararat mahamutu hasuduta doho tu habicaran doho tu utara doho tu dangsina jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tanoon marhite-hite ho dohot pinoparmi ida ma saya dongan aku jala ramotaku doho manong tu dia peho mangalaka jala togi honokku doho mulak tu tanoon aidang tadi konoku ho nda jolo sahat hubain nafar bagai tuho dungi tarsunggul masih Jakob sian namodomi jadi di dokma inganan ni Jehova do kape sopa moto aku nabir ma ibana nin nama nasokal situtudo ingananon dang terbaik soon bagas di bata jala baba pitu ni langit dungi hehe masih Jakob sogot manogot nai dibuat mabatu pinar halang ulunai jala dipajongjong bahen partinadaan jala diusehon miak tugijangna dungi dibahen maguar ni inganan ni betel manang bagas ni debata lus dogor ni hutai anggona sailaon dungi marbaga-baga masih Jakob ninnado molo didongani jala diramoti debata au di dalan na hudalan yon jala dileho dia usagu-sagu si panganon dot ulos si parulos sonoton jala marsonang-sonang ahu mulak tugihonon tu bagas ni damang say Jehova ma debataku jala batu na hupajongjongon bahe partinadaan ima gabe bagas ni debata jala sude na nilehom mutuau par 10 aku mai tuho disido sahatna horas ma dihita salhutna tamado hita madok moliate tutuhata pardenggan basai ala asidot holong ni rohana do na mangalehot tuhita jumolo ima hahipason partikian dohot ukap ni roha pajupang bohi hita di parminggon arian di minggu pawaluho dung Trinitatis sadarion hobartu topik minggu nama suarahon padonganion dohot pangaramotion ni Tuhan debata di hamu akamang dohotinang
molo ditaringoti taringot tunipi. Molo dihita halak batak ranga jojoton gabe sada petunjuk, bahkan adung do piga-piga na mengaku dirina ia ibana bui gabe si jujur nipi, manang mengaku dirina ia ibana parnipi torus. Jadi saya dong do dapok rupani hamaloon ni sasahalak molo jupak kita makatahatai. Alay molo tumpe songoni panidangyon ni nasida naboy nasida majujur nipi manang parnipi torus nasida beperhitian ni debatamay. Molo adong doro rupani tu dipini nasida asa dipicang dongan na beperhitian may asa dipicang imana dongan na. Perhitian ni debatamay dinalaho mga tohita. Di sana manginang patuduhonon ni debatama ima huasona tu sahalak na mangulahon digulut ibana na subagian na ima si Jakob. Secara umum ra boy do taboto aha do naniula ni si Jakobon dohot omakna manggabusi si Ishak dohot si Esau. Siam mulana dung dipilih debata si Abram gabe opuni nasana porsea di baga-baga ho debata mato si Abram ganup akapinoparmo iko gabe na terpasu-pasu do jala torok na songo bita di langit songon pasir na di laut sah mai tu pinopar ni si Ishak. Jadi mari berdoholong ni si Ishak do si Ribka tu yanakon na duay. Si Ishak humolong rohana tu si Esau. Si Ribka humolong rohana tu si Jakob. Hape hobar tu adatna siak kangado nagabe dapotan ima warisan manang berkat si pasahaton ni amana. Tutu molo ni ojar ni holong perdagingon dak terjalo rohani si Ribkai ala ukolong do rohana tu si Jakob. Ragaba di bani mana cara buah maasa pasu-pasui gabe dapotan si Jakob. Sau do digabusi nasida ma si Ishak dohot si Esaui dibahen si Ribka ma diurupi ma si Jakobon asa dibaluti ma dohot bulu domba tu badan ni si Jakobon ala asing rumang ni pamatang ni nasida. Alaya kamang dohotinang molotuk pesaut hata baga-bagai na pinasahat ni si Ishak tu si Jakob ibuhado ibana terdapot mabiar do. Mabiar do ibana duk terdapot ay gabi tu isa do nakikulia pasu-pasui. Ay dako Esau inda si Ishak do. Dah ngawi bapak o depe mula kau merburu. O depe neng hulia si panganun na tabo tu. Bahatok tu isa di. Termabiar do si Ribka do si Jakob pitor di dokom mah atau tu jabun itu lang mo silaban nang marga silaban do ba nga adong hata silawag kape mulai san nauji lang mo tu jabun itu lang mo diharan silabag warna pitor mallojongi ma si Jakobon ala ibana pwede sadari ibana nga dibuat ibana na sohat na tubo matong biar mallojongi may mana dang diboto ibana siya dia do somal nadala tu jabun itu langon mungkin manang na padahu dalani manang na saladalan ida ubahin na so ibana di sada inganan ala ni lujana mulumar do nga biar kamang do tinang lujahid do hita manlujong alay tubo do gogo na luar biasa mulumar do nga biar molo atar dililipanang kahita buahid do mula dok tangga no tibo siya kita bo talompati ala mar do nga biar luar biasa do memang tenaga di sini luar biasa sudah tenaga keluar alay dong lepas sita selama siya ni pitor usah-usah do itur gali songoni marasa biar ni si Jakobon ala ni pangalilion rimas na rosyan si Esau merlujung may bana mardonga biar dungi saha may bana di sadainganan hira na mangalak bugo may mana alu jahiyan ni mana neng papiak badam may bana ibuti bana masada batu dungi ba ni mana masih majujung na marnipi may bana dinamarnipi ibana kamang dohotinang di iday bana maadong sa datangga sian langit saha tu inganan ni ibanay dungi naik turun mar naik mijur maaka suru-suruan ni debata siani Roma muse suara ni debata patadahon audo Jehovah debata ni opung si Abraham dihilalay bana marupani hasonangan dot kedamaian ditikiro suara ni Jehovah madok audo Jehovah debatam ni opung si Abraham
Adong ketenangan dirasa ibana. Hape nak ngalujahian imana ngahosa-hosa. Ale dong namar nipi ibana diberingi mana mijur naik. Mar naik mijur suru-suruan ni debata sian langit tu inganan ni ibanai. Dungi adok suara ni debata. Hirana mulak mamuselojan ni ibanai tenang mapakilalaan ni ibana. Mardame sona odo huroa na diguarana inganan ni Jehovah doon tano na bedia doon ni ibana. Di hati dako ni mana ma. Dung dipakulingi debata jala dung di hati dako ni mana kamang dohotinang naro debata langsung mangurupi ibana sian roha biar nai bahkan naro debata langsung manogu ibana sian kesalahan ni ibanai pitur merpada me ibana di bagasa rohana merbaga-baga. Molo didongani jala diramoti debata au di dalan dahudalanion jala dileho dia sagu-sagu si pangado dohot ulus si paruloson. Pajong-jongok kumabatu gabe pertinadaan jala lehonok kumatu debata persapulu aku tu ibana. Adong baga-baga. Adong najar na pinasaha ni si Jacob dung dihilala ibana di pangaleleon ni si Esawi ro debata manopot ibana di kesalahan na diulahon ni ibanai ro debata muse mamakulingi ibana. Imalas ni rohani ibana nogbolon gabe tubuh madibana roha ikon mangalehon dohok manggarar baga-baga doau tu debata alanunga ro debata manopo tau sendiri. Rasa tenang kedamaian nani alaman nisi Jakopon tudos mai songon sahalak na mangangguk kedosana ala ni hajahatonna ro tepu debata mamakuling itu dina dirasa honi mana adong perjumpaan dengan Allah. Boy labok rohani ibanai hape nung ngasai dilelei dosai ibana. Nung ngasai dilelei ulaon nai ibana. Ay mangihu tu ulaon na do ganup akka las ni rohani sasahalak hobar tu na ni ulaon na do. Mulo dinggat di bana mula ulaon demak do rohani. Mardame sonang do isongod dia pe tang alak kayon ni tetap di bana boy tenang. Alay molo nung nga adong di ulahon ni mana najat say di usaha honop pe senyum tarok tok nyo dalo nyo. Jala ganup akan napajupang dohot ibana molotuk pe boy ditabuni honi mana najat na niulanai dang boy ibana martabuni siya debata. Molo sian jolma na adok boy dohot ibana boy dibana martabuni di ulaun najat na niulanai. Alay molo tu debata dang boy ibana martabuni di ulaun najat na niulanai ay say dilubah haliluna do ganup akahalak na mangulahon si songoni. Alata bereng makamang dohotinang para si roha bolog do tuhatay. Ido ubahin na tahati dakon dang dibalos sa tuhita hobar tu aka hajahatota. Laba tarimas do ibana. Di adju do hita. Ditopot do hita di hagaliotay di pardosaotay. Dihirim debatado asa mulak manyan ganup aka halak nagali mangulahod do sa ibana mulak batudalan na sitongi. Ditopot ma debata. Ditopot debata ay debata radido majakon kahalak na mangarsakon dosana. Molo tu ngadong siyak kita misalna. Hea mangulahon najat kesalahan menipu. Molo si Jacob dison na menipu may ibana. Manggulut na so harus na hak ni ibana dibuat ibana di ibana. Alay da ngadong piga-piga halak na boy mabotoy hola ni ibana do mabotoy. Menurut ni ibana. Alay di hati dako ni mana ma tung nasodong do dapot ibana ketenangan. Dungi di ulau ni mana aka ulaun mardapok-dapok do berkat. Alay ketenangan batin dang adong di ibana. Alaniaha adong dosa nasay mau taot makaliangi ibana. Naboy palugbakon rohani ibanay ima panol solyon na do tu debata. Panol solyon na tu debata. Dang pailaw ni debata ganup akahalak na manol soli dosana. Dak pailaw ni debata. Alay radedo debata majalo do majakon ganup akahalak na manol soli dosana. Ganup akahalak nong manol soli dosana ditiru jalata tiru masih Jakopon gararok kudali tuhab baga-baga ni nebana. Iko pajong-jongok kudo dison bagas joro rumah Allah Betel. Na jolo guarni hutol lus. Alay gabe joro ni debata do jong-jong dison. Dungi gararok kudo baga-baga tu debata. Adong komitmen na serius tubuh siar rohan. Atok tasulikiti be marohat tak kamang doho tinang. Jumolo ma.
uji maau, tadai maau wali Tuhan. Unang do gumodangat kita, jala ujo jota kita mamilangi akan dan ulahon nidongan hobar tu parulona. Lupa hita dinalaho mamilangi do manguji diri sendiri. Jumolo, adong dihita panadayon ni diri. Bohado tutu parlakauku na sailaon. Songon edeta di parujungan ni taon ni kana kamang do tinangi do. Bohado au na sailaon. Turedo pangalahoki. Adong suku-suku tu diri sendiri, sian suku-suku ni maanon tubuh, songo dia do hita marningot ganup aka na taulahoni. Molotong lupa pe hita manang na, merasa hita dang salai, manang dang jati, na jati, adong dodongata na pinakti ni debata paingotok kita. Adong dodongata na pinakti ni debata paingotok kita. Atong molo dipicang, di paingot dongata hita, unang berengi sian sogo ni roha. Alay bereng may sian holong ni roha. Napading gatok kita doy. Say maralo do niani. Moloro akapoda itu hita. Mek do rohata do pakilala ata. Hape asalam tudenggan na do hita. Sian holong na doy bana dinalaho mamodai hita. Hape rohita sian sogo ni roha dinalaho manakup poda naro sian ibana. Asabo hita kamang do tinang mangatusi. Ganup akahalak na adong di humaliak taon. Dongat tadoy dinalaho pauliulihon dirita dohot hata ni debata ikonsuad do hata ni debata tuhita ganuk odo na pinodahon ni si Paulus tuhuria korin nakingani didokibana songon na poso ni debata au molo diulaho kamu pe halak korin nadenggan hata ni debata dang guarhuna angur di sini na ibana alai hata ni debata do na jinak kemuna marurak marparbue. Songon naposo ni debata au manotong do martangiang asa togu hamu di bagasan hapor siaw. Ima tangiang ni si Paulus alama saharuduto di tonga-tonga ni Huria di Korin pada saat itu. Sebagai hamba Tuhan dia benar-benar bergumul. Dia mengatakan ketika firman Tuhan itu dihidupi oleh jemaat itu bukanlah untuk mengharumkan nama sebagai seorang hamba Tuhan. Tetapi itu terlihat karena firman Tuhan itu bekerja atas hidup jemaat. Bukan untuk mengharumkan nama seseorang, tetapi firman Tuhan yang dimuliakan ini bahana. Jadi ala bagas itu tuh dua kamang do tinang pakorhon hatani debata dinalahu manungguli hita ise do hita hape dia dopan ni debata. Di partording ni parminggot taon di ede patoluhon manopoti dosa do hita. Sian nasarohata do mangedehoni do mengikuti ibadai ditiki panopotion ni dosai. Martangi yang dohita di bagasan rohata marningot pangulahonot ta di bagasan nasa minggon manang salpo buti doi holap paredeon dung musik na hohom ala pipit sudi akadongan dadoti ta pipit baga-baga ni napay ma hasangapo may dungi buse hudul hita berarti hita holan mengikuti kebiasaan songo dia partording na tetapi ketika kita menghidupi ini adalah maknanya. Maka di antara kita benar-benar merasakan ketika pengakuan dosa itu ternyata kita ini adalah orang-orang yang rendah dan lemah di mata Tuhan, tetapi kita diangkat Tuhan menjadi anak yang dikasihinya karena kasihnya yang luar biasa. Molo siap parulau kudu hapedak tama awali Tuhan. Nitta do sian kerendahan ni hatita nang nang mata nang pamangan pikiran mardosa do luhut. Ale tabering maasin ni rohani debata. Dang hobar tu hajahaton di tangan dipicang tanganon. Dang hobar tu hajahaton ni si malolong dipicang si malolongi. Jaladang hobar tu hajahaton ni si majojak dipicang si majojaki. Dipaima debata asa mula denggan do muse saluhutna aka pardosai. Jadi adong do piga-piga na boy mabay pangatusion taringo tu tinjauan teologis ni nipion. Molo adok kita na makatidakon au parnipitorus do sa tu umur ono puluh ni nang memang setiap marnipi au gabi mabiar do au ala se parnipitorus au ba talenta may molo memang dihanguluhon ni mana do si songo ni alay unang gabi masa songo lawak ni parona gajangi tergodang na mekel berarti godang na manonton ni saya dipaksa mo dumi anak kon na asa marnipi mabuat nomor
Ima gogo ni PI na nyatusan ni halak Batak memberi petunjuk. Termekel hala aman adong do songonya kainang amata disuruh dana modo dung manogok nai ahanipim. Nang adong raete molo par minggu de bana do sian aka pangatusio dohot makapor siya kasi songoni. Do ale molo tung adong bamu bama ngasai be. Daktar permudar hoki tayak kamang dohotinang. Sian na denggani maharoroan na. Molo otik dope bani halason. Daktar permudar hoki tay ay halak Kristen dohita. Molo tunggodang pe songod dia mahita madok muliate tu debata. Ay dak siya dalan na ida. Oke ba na mo siya mga lekam muliate tu gareja ido. Alay pangulan ni Huriyay o nanulan ni tangan na do raon marhiti akaulaw na pinasa ni debata naruhan ni pangulan ni Huriyay nang na mga pinarupa ni alay ala na songoni mapangatu siya perhalado. O berarti natarpasu-pasu do iba na dulon na ba. Hape gabi rumar matok sa luhut na. Ragam dua kamang dohotinang pakyon ni Portibio mangototoy hita. Mulu tahapor siya naking nipio do hape gabi petunjuk di si Jacob adong do nipi, di si Yusuf pe adong do nipi. Dungi di inatan ni si Pilatus pe marnipi do ibana asa unang gibay si Pilatus keputusan ni Tuhan Yesus. Manengan ngahud diri memana. Au pe parnipi torus do ni ibana. Dungi dipaksa ibana ma nipion gabi membawa keuntungan tu ibana. Molodak siya dalan na say main ola ni main. Jala muse adong do halak dak tolak na rimas tudungan na. Siya parnipio tu hapicang main. Adong do tok si songoni. Alana adong do halak kakamang do tinang dak kuboto la siya langgota hita rupani. Itu murah-murah do guru-guru muda ron. Molo hirapajupak kita tu halak na salomoro hatta dang magkatay do pinga marmera perdo pahutaw. Ngay turneng edu oto tato. Mol do hita memang mengontrol emosi. Nakuboto holan marganing gola do burning gola songoni da naasing na hiraboy do rupani tenang. Alay molo buruneng golan bahira-hiray sido. Molo nunga rori mas ni ibanay bauna pula pajupang bohi tumago may padaw parmaraan. Dinggama jolo 2 arinay, 3 arinay, 5 arinay. Imarimasi. Ali adong do halak na makaporsiyay. Tuhan, may ladwaw. Pajupang do hotibana. Ali nga adong najak na hulaw tu si hoto-hoto ibana. Melalui debata may bana mangido minta maaf tudongan no. Porsiya do hamu dihuaso ni debata, gabi senyum dodongan na itibana. Oh mulihat ma Tuhan. Berarti ditongos debata do todina padomu hona umus itibana. Molo porsiya hita tuhuaso ni debata na boja di dia kamang rotina. Aina marsoal hian na bohiad di mardongan. Alay unang gabi marsoal atong muse gabi dadana. Alay gabi hot muse pardongan ni nasida. Adong dosada partikian na boy mabay kita dang sanggup pajupang bohi dongan. Sada didorong rasa malu. Sada didorong rasa biar. Alay adong do solusi na terbaik ima tanggai. Na pinatuduhan ni debata marhite si Jakopon tangiang. Bertangiang tu debata. Songonon ale Tuhan huula ho tu ibana. Songonon ale Tuhan hubay tu ibana. Huatidak ko na dong nasalah. Alay molo hudok kon yan nodang berani mengaku sebagai orang yang bersalah. Bemarhite debata mangido pengampunan. Husol-soli dole Tuhan na dong nasalah di sini. Bahasa pula maile hurahita madok si songon itu debata. Asa unang dilubah halilut hita kamang dohotinang ay dipikirat tayo do pangalahot ta. Mangihut do tu sii. Mangihut do na niulan na taulay tu aka na masa na tajalo. Si Jacob do paju pangibana do debata saat ibana di jabu ni tulang nai marlomo ni roha ibana tu boru ni tulang nai si nomor 2 do. Si Rahel. Alay nagabe dilihat tulang nai tu ibana inatana si Lea do siak kangan. Berarti di jalo ibana do upana niulanay ditiki dina di otot dina digabusi ibanay among na dilian silabad do boru na itu ibana. Alay si nomor siak kangani do parjolo dilian ima silea. Dungi ala ni holong ni rohana ba ditulang. Ikut dia do nian. Si Raheli karejo maho 7 tahun nai. Cina nang di do kon rupani ganup hita kamang do tinang unang lupa. Para si roha godang do tuhatay tutu.
alai molo tung adong hajahaton bahobar na taula molo dak tasol-soli basta tung gabe mula kanok kita musim manapu si songoni ido na naik kudokon. Jadi asa dao akka hajahaton na hea taulay bahkan unang asa unang sahat itu pinoparta basya kita mo nagnapayason. Asa unang gabi manginonaw na lituhat tu pinoparhu. Nahuula si son naryon aw manol soli di bagasan haserepon ni roha mangangguk ko dosaku Roma au tujolong. Ala asido rohata marnida pinoparta. Unang gabi pinoparta madai aka ulaw na susumani sahat tu nasida. Alay Roma hita manol soli ado ali Tuhan nasala. Kusol soli ulaw pangulaw honokku parangekku. Jala apuliaw ajariaw ay ganup akahalak na madok si songoni moloporsia ibana dipangid moloporsia ibana dipaluas debata di bana majalo hasisaan ni dosanay amen martangiang mahita. Nunga hujalo hami hatam na badiyaw nali Tuhan takas huida hami denggan ni basam madongani doh mangaramo tiganup akahalak pardosa. Tutu ali Tuhan, dang hadodoan pikiran ni hajol maun sakapmu. Ido namasa tu si Jakob. Di jakon hodo ibana le Tuhan, gabe anak haholongan ni roham. Persiajaran bolon si songoni manasaha nuaing tuhami. Ganup hami di hagaleoni hurajumi hami dole Tuhan parulaon nami na mangulahon na jat dosa na aso hinalomohon ni roham marpangulahi maroham ali Tuhan marnidahami halak na dangolon asi roham toktong ali Tuhan pasia tangyang nami asa ganup akka ulaw nang hehulaho kami na mangarsahiho hutadiko kami hupareay hami tujoloan ni aryon akka nauli na dinggan huhatid ako kami dole Tuhan, hahipason, tabbanyari, dalam muday dinalaho mamasuhami. Asa unang mariswangi sa luhut na ali Tuhan, toktong persahalay hami mamake ari nong pinasahat mon, asa marbisuk kami, dinalaho mamake hobartu hatam na badiyay. Takas do ditadaho ali Tuhan ruwas ni huriam, na madohoti parmingguo di minggu arianon. Tungho male Tuhan na pasauton lomo ni roham diganup akatangi ang pangiduan ni nasida. Molotung adong akana marukil di bagasan pojot ni roha. Homale Tuhan na gabi pangapul na sumurong tu nasida. Na mangalehod dalan na tiur. Ay jupang ni saluhut na akahalak na marhatopoton kuasong doale Tuhan. Akana pinangido ni roha ni nasida. Pos do roha nami. Diganup aka pasu-pasu nang pinasahat mi, gabi pasu-pasu do hami museto na humaliang. Ganup aka ruwas ni huriam na sumaddohot ti parmingguo dope, di manugot dohot di arianon. Jo jalatuktuhi maroha dohot pikiran ni nasida le Tuhan. Asa marneang nilakan nasida tumopot bagas coromon di parmingguon botarian non. Asa saluhut na ruwas ni huriam, maday sira ima barita nauli na pinasahat ni aka na posom di tonga-tonga ni parmingguon di bagasan na sadaryon pos dorohan nami to dimi na mga lehon habisuhot tu hami dinalaho makanguluhok katam husol-soli hami dole Tuhan dosa na ulahok kami marpamuati maroham di bagasan Kristus Jesus martangia kami amen. Tapasaha matu debata ima pelian na paduahon Huhut Maredes yan buku ede nomor 750 di perdalanan Yesus di Joloku. Joloku, oh, kita
Martangi ako mapiliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na solibasa na moliutus. Hupasaat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasung may jala ramoti. Asal huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mo lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saat malam moniruhan di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangol luas siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongon namar dosa tu hami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaurhon madamena tutod ditabe. Rimahita jongjong. Marsanga matuhata marhite pamujiota di minggu pawaluhodong Trinitatis,on diganup akka ede natapatubegehon dalat tamay dinalaho madok moleate tu debata tau sangap di guarna na badiay jalahata ni debata nong tapar saulihon gabe bohal ni partodio may dihita ganup margogo hita madala ni ari ni ngoluta manotong ma asinirohan ni debata madongani doho mangaramoti hitabe. Selamat hari Minggu. Selamat hari Tuhan Minggu. Yesus memberkati. Amin. Horas. Horas.